Right, Mina, you're going to test me on my knowledge of one verb in Serbian, okay? Okay. Go on then. Zajeb. Mistake. Kako zajeb. Zajeban. Difficult. Kako si tako zajeban. Zajebano. Complicated. Ale je ovo zajebano. Zajebao se. Made a mistake. Baš si se zajebao. Zajebao me. Deceived me. Ma zajebov me. Coin. Zajebancija. Joke. Pa kako je ovo zajebancija? Zajebi. Never mind. Ma zajebi. Najebati. Get in trouble. Ale ćeš najebati. Jebada. That's like pressure. Kako jebada. Sjeban. Impatient. A si sjeban danas. Okay. Sjebao me. Tricked me. Milan mi sjebo. Izjebo me. It's like mental torture. Izjebo mi ceo jutro sa pričamo. Jebeno. Really? A so jebeno dobro, brate. Jebenica. Genius. Tvoj plan je jebenica. Jebeni. Damned. Jebeni frigider ne radi. Jebeš to. Fuck it. Ma jebeš to. Jebeš mi sve. Unbelievable. Jebeš mi sve ne tako bilo. Jebi se. Go fuck yourself. Jebi se pičko. Jebote. Fuck. Jo jebote. Odjebi. Go away. Ajde odjebi. Odjebati. I give up. Sad ću tako lepo odjebati sve. Uzjeban. Upset. Al si usjeban. Smiri se. Vukojebina. Middle of nowhere. Gdje ti živiš? U neke vukojebina. Vukojebini. Jebini.